10 hewan indah dan sangat unik yang susah kita temui. Halo semuanya, selamat datang kembali di Hewan Populer. Tuhan menciptakan hewan-hewan memenuhi bumi sebagai penunjang kehidupan manusia. Hewan-hewan ini memiliki ragam dan fungsinya. Ada yang sebagai bahan makanan manusia, menjadi bagian ekosistem, dan lain-lain. Ada juga hewan-hewan indah yang sangat memanjakan mata manusia. Selain hewan unik secara natural, ada juga hewan-hewan normal yang mengalami kondisi abnormal, sehingga ia menjadi berbeda dengan hewan-hewan lainnya. Ketidaknormalan ini malah membuat hewan-hewan ini unik dan semakin cantik. Berikut ini 10 hewan indah dan sangat unik yang susah kita ketemui versi Hewan Populer. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa ya, klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi kamu agar selalu mendapat info terbaru dari Hewan Populer. 10. White Peacock. Burung-burung merak ini mengalami kondisi tubuh yang bernama leucism yang mungkin hampir sama dengan kondisi albino pada manusia. Kondisi ini merubah pigmentasi kulit dan bulu burung cantik ini. Burung merak yang mempunyai penyakit albino layaknya manusia, biasanya hewan-hewan ini lahir normal, memiliki warna seperti burung merak pada umumnya. Tetapi saat tumbuh besar, kondisi leucism ini mengakibatkan sel-sel pigmen mereka mati dan perlahan-lahan sehingga bulunya berubah putih seluruhnya. 9. Kupu-kupu dua kelamin. Ada loh hewan yang memiliki dua kelamin sekaligus. Nama kondisi ini adalah gynandromorph. Sering terjadi pada hewan seperti serangga, udang, bahkan burung. Kupu-kupu dengan dua kelamin foto di atas adalah seekor kupu-kupu yang memiliki dua kelamin yang juga berpengaruh pada tampilannya. Ia memiliki bagian tubuh yang berbeda di sisi kiri dan sisi kanannya. Sangat indah dan juga sangat aneh ya. 8. Rusa vampir. Bukan cuma karakter Twilight saja yang punya gigi taring panjang, hewan mungil dan lucu seperti rusa ini juga punya taring. Meskipun terlihat menakutkan, hewan ini tidak berbahaya dan jinak loh. Rusa yang memiliki taring seperti vampir hewan yang juga dikenal dengan nama Chinese Water Deer atau rusa air Cina adalah hewan asli dari Cina dan Korea. Taring mereka itu tumbuhnya pelan-pelan dan menjadi sempurna di usia dewasa. 7. Tikus mungil berkaki 3. Meskipun ia masuk ke dalam golongan tikus, hewan ini sama sekali nggak menjijikkan loh. Malah terlihat seperti hewan-hewan di film kartun. Namanya adalah Baluchistan pygmy jerboa, asalnya dari Pakistan. Tikus berkaki 3 ini mirip dengan film kartun yang hewannya sempat masuk dalam Guinness Book of Record sebagai hewan pengerat terkecil di dunia. Kakinya sendiri cuma beneran 3. 6. Burung bertanduk indah. Sebenarnya bukan tanduk sih, melainkan bulu. Tetapi bulu ini tumbuh di tempat biasanya tanduk berada pada hewan umumnya. Dan tanduk ini begitu panjang dan indah serta bisa bergerak-gerak. Burung bertanduk inilah yang hanya ada di Papua New Guinea uniknya. Hanya burung jantanlah yang memiliki tanduk seperti ini. Biasanya memang digunakan untuk menarik perhatian burung betina. Burung yang nama sebutannya ini adalah King of Saxony Bird of Paradise. Ini hanya ada di daerah Papua New Guinea. 5. Ikan bergege mirip manusia. Ikan yang disebut pacufish ini sering dipelihara di akuarium, padahal ia sejenis dengan ikan piranha yang serem itu. Pacufish hampir sama dengan jenis ikan piranha. Memang sih giginya tidak seseram piranha, tapi ada beberapa kasus pendarahan hebat yang terjadi gara-gara digigit ikan ini. Hewan asli Amerika Selatan ini juga biasanya dikonsumsi, serta konon rasanya sangat lezat. 4. Blackfin fish. Ikan ini sangat unik karena terlihat hampir transparan. Ia tidak memiliki sel darah merah dan hanya membutuhkan sedikit oksigen. Blackfin fish, ikan unik dengan tubuh transparan, karena itu ia dapat bertahan di perairan yang sangat dingin seperti Antartika. 3. Gurita bercahaya.
Hewan laut ini sangat indah karena dapat bersinar terang seperti lampu. Istilah ini di dalam biologi disebut sebagai bioluminescence, yaitu kemampuan untuk menghasilkan cahaya melalui proses biologis. Gurita berbahaya yang hanya tinggal di dasar laut. Ada banyak hewan seperti ini, seperti kunang-kunang pada serangga. Di lautan, hewan bioluminescent juga cukup banyak. Sayangnya, mereka tinggal di dasar laut yang dalam sampai berkilo-kilo. Biasanya mereka menggunakan cahaya ini untuk menakut-nakuti predator yang ingin memangsanya. 2. Burung berkaki biru. Burung ini lucu karena kakinya yang biru seperti sedang memakai sepatu boot yang cute. Warna biru kakinya adalah pengaruh dari makanan mereka yang berupa ikan-ikan segar tertentu. Burung berkaki biru seperti memakai sepatu boot ya. Warna biru di kaki mereka akan semakin memudar jika mereka kurang makan dan akan biru terang jika memiliki gizi yang baik. Selain itu, warna biru ini juga berfungsi untuk menarik perhatian lawan jenis. 1. Cumi bergigi. Kelihatannya serem ya, tapi cuma ini ukurannya kecil dan terlihat cute juga. Hewan ini baru saja ditemukan di tahun 2007 dan menjadi terkenal karena bentuknya yang unik. Cumi bergigi, bentuk giginya sangat unik. Tetapi meskipun terlihat seperti gigi, ternyata gigi ini hanyalah bagian dari kulitnya yang berbentuk seperti gigi. Ciptaan Tuhan memang selalu mengagumkan dan memiliki rahasia-rahasianya sendiri. Semoga kita sebagai manusia mampu menjaga titipan Tuhan yang sangat berharga ini. Nah, itulah dia 10 hewan indah dan unik yang susah untuk kita temui versi hewan populer. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like dan share. Nonton juga video populer lainnya yang telah kami sediakan untuk Anda. Suka video seperti ini? Klik tombol subscribe untuk mendapat video terbaru dari kami. Silakan tinggalkan opini Anda di kolom komentar di bawah ini.